На ковре победу одержал Жексубаев Саян. Приглашаются борцы веса 79 килограммов. Түмэн Бадиев, Жаргал Аюржанаев. На ковре победу одержал Жаргалан Будажапов. Приглашается